Yho, kukha lo wakhe wathi apha ku-TikTok into yoba xa unawo amandla ekhona, itshantsi ikhona, phuma elokishini. Akho nto ikhoyo kobomi elokishini, wayengaxoki sana. Nohusband sithenge indlu eKhayelitsha, siseKapa, 2024. Sifike ke kule neighborhood yethu, I think kule area yethu sithi we are the youngest couple kule area yethu, ngabantu abadala, and mostly abantu abalapha, I think abantu abatshatileyo abangangathi phaa sithi sodwa, the rest abantu abadala bahlala nabantwana babo ke apha ezindlini, abantwana babo nabadala, abantwana babo badala, abanye basebancinci, njalo njalo. Sharp. So le ndawo sihlala kuyo thina yi-close, ne? Bekho ezinye izindlu apha emacaleni, but yethu indlu phaa ekugqibeleni phaa phakathi man. Xa ungenayo ngestrato uthi ngqa nayo ifront ikujongile kule close yethu, xa ungenayo kule close ikujongile lapha efront kuwe xa ungenayo kuyo. Sharp. Okay. Yabe namsebenzi, neighbors zethu ngabantu abaright, siyabulisana, sihambe bayaziphilela ubomi babo, ne? But kukha indlu le lapha next door kum. Ngqo apha next door kum, kuhlala umama omdala phaa, uhlala nabantwana bakhe nabazukulwana. But kuyabhadwa man, kuyagroova okokoko kule ndlu, kumandi, kuyafrikwa, kuyaselwa most of the time. Yabona ezampilo zinje, izindlu ezinje. Ayinamsebenzi, but siyavana nomama wakhona because sicherisha isiduko mna naye, sibizana ngesiduko. Ayinamsebenzi ke. Hey. So kwezi veki zimbalwa sigqithileyo kukha umfana othanda kwalapha engengqina lo mfana, kokubona kwam uyathanda uzosela kula mantombazana every day ngaphakathi evekini. So afika paka imoto yakhe ke uyathanda uyipaka apha phambi kwegarage yam ngqo. So apake le moto yakhe phambi kwegarage, ngamanye amaxesha ndingayihoyi, yabona. Ndifike mhlawumbe sekulate ebusuku ndibuye emsebenzini, ndifike epake imoto yakhe phambi kwegarage, ndiqonda andizobe ndihamba ndiyobe ndibavusa, mhlawumbi sometimes ndifike kulelwe, ndiqonda andizohambe ndiyobavusa, mandibayeke, ndipake phandle imoto yam esitratweni, ndingene endlini ndilale. Ngenye iday ndifuna uphuma, andikwazi uphuma. Ugayi upake imoto yakhe, ndifuna uphuma egarage, andikwazi uphuma. Ugayi upake imoto yakhe, ndihambe ke nyani ndiye phaa ndibuze uba ugayi ukhona na umntu wemoto, abe sesithi gqi nyani. Ndithi ke kuye bhuti, ndiyacela man, next time ndicela imoto uyipake apha next door, apha ecaleni, ungayipaki straight negarage because indlela at least inintsi ivulekile, so ungayipaka noba kulapha ecaleni, akho ngxaki. Athi ke awusharp sister, akho ngxaki. Yabe namsebenzi. Hey, phinde bekho enye iday ndifuna uphuma again, abe epake imoto yakhe phasi emveni kwegarage again. Ndifuna uphuma, ndingakwazi uphuma ke ngaloo day, ubharisha. Ndiqonde kuyasela, kuyangcola, baninzi abantu bapha, mna ndingumntu onentloni, mna ndingumntu very shy and ke mna ndi-introvert. So ndiqonde ndinentloni zokuya next door. Oko endlini ndibhuqabhuqeka, ndiplana bazawufika ndithethe ndithini xa ndifika phaa next door, ndizocela lo bhuti uba makandizusele imoto again. Yabona, ndiphele ndingayenzi loo nto leyo, ndibambe iUber, ndifuna uya eCenter, ndibambe iUber ndibheke eCenter, ndithathe umntanam sibheke eCenter, ndiyeke ke ngoku ndimyeke ubhuti wabantu. So izolo elinye ndibuye emsebenzini, sebile ndidinwe ndisemsebenzini guys. Ndibuya emsebenzini izolo elinye, ndiqonda uba okay, ndihamba ngemoto yomsebenzi. Imoto yomsebenzi andikwazi uyipaka phandle, ne? So ndifike xa ndisithi nanku lo mfana ulapha lo bhuti lo, upakile ngaphandle imoto phambi kwegarage again. Yabona ke ngoku ndiqonde, yabona andithandi ke, yazi ke le nto, kunelo bhuti ndimcenga ndithetha naye, andisazi noba mandithini ke ngoku. And ke ngoku ana-choice, funeke ndiyile ke ndiyocela into yoba ubhuti azondimuvele imoto. Ndifike kugcwele ke, kugcwala oko phaa, kuyaselwa. Ndifike ndibulise emolweni, ndiqonda uba ndibulise egeyithini, ndibane nomfana egeyithini, ndibulise kulo mfana lapha egeyithini molweni bhuti, abulise. Ndithi ke mna kuye ngumntana ngumfana semncinci, uyabona sihamba isikolo. Ndithi ke mna ke ukhona ubhuti lo wama ngemoto engekaphenduli ubhuti lo mfana lo mntana omncinci lapha egeyithini, engekaphenduli, bese kuphakama unyusisifu phakathi.
uzamthini ndithi hayi ngicela mangazisusele imoto asuka ayondlela yakho lo ubona mase ndishawudwa ke ngosendithuka kuphakama abantu ayondlela yakho le eso strato sakho esi bengasoza ngapaki nengxaki yakho kwatsho kwacima ndiqonda hey inoba yintoni problem ngoku sendicela ususelwa imoto ndithukwe sana bandithuke labasisi sana baphakame bandithuke bombe befuna undibetha nondibethe benifuna apha esiqwini ndiqonda inoba ndenze ntoni wrong ndibuze ke uku mna ndibuze iproblem kukuthini le nto bandibuzile nje bandicela ubhuti andisusele imoto umphumnikazi wemoto azondisusela imoto ayosipato sakho funeka ngathi ndithi kaloku upake phambi kweyadi yam pake phambi kwegaraji yam so andithi ndifuna nje makasuske yena ndingenise imoto leyo msebenzi angaphinde buyela paka nangxaki ndithukwe dala sokulindele wena bekhona otshweni mazi lo ndiyaqala nombona apha kule ndlu nto kutshomi wabo wosisi aba basela apha ndiyaqala umbona ke yena ke dala ndisiva ngawe kuthiwa wena uphakamile awubaza abantu wabulisa abantu ndiqonda uba hayibo kuthini uphakama ndiwulise mani njani ngoba kaloku kwababa lapha utshomi bakho abusela kunye nabo ngaba ndidla ngoncokola nabo every day xa ndingenayo endlini sincokole bafune nemali kuma awunamali ebhiya pha mntase njalo kuthetha ukuthini into ndiphakamile kuthini ukuphakama ndiqonda afuna undibetha le ntombazana ize kum le ntombazana ifuna undibetha bayizandibethela ntoni andiyazi andimani noba ndimenze ntoni andiyazi noba kwathini yebethuna uphuma izithuba le ntombazana ifuna uzondibetha inzondo anayo for mna engandazi nondazi negama lam kodwa ufuna uza kum uzondibetha le ntombazana nxalile uza kum uyatshiseka wabe ndinyola nasesifubeni endinyole ndiphusha indinyola ndiqonda inoba le ntombazana ndiyenze ntoni qha ke ngoku mna ndingumntu okham sidalo ndidaliwe ndikham anamoya tu ndaqonda bendizixela uba ndiyareversa imoto yomsebenzi ndiyahamba mandihambe ndiye ekhaya de kufike utata wakwam yabo mhlawumbi yena bazasho wavule mhlawumbi bazasho suke lo bhuti xa kufike yena luckily kukho omnye ubhuti ongummeza wethu kwalapha esitradweni caba uyibonile yonke le nto yenzekayo abe sisithi gqumeza yabona uba kuyaliwa ndihamba nomntana nam ke ukapha emotweni ndihamba nomntana ndisuke uthatha umntana ekrich ndazi endlini ndiyabona umntana wam yakhala apha emotweni yabo so ke ngoku umntana mcala ndiyalwa yakhala kuthi gqumeza lo omnye ubhuti omsemdala ongutata phofu athi ngathi kwenzeka ntoni mama kabani utsho kum ndithi mna ke tata nako kwenzeka ndibe sendingicaca ndidla ngoyibona le moto apha qho ibe ipeke kule ndawo ndithi ndiyayiyeka ndibe ndingicacisa ohlobo ndindicacisela ngalo abe sithi ke kulo tata umntu uzokwazi usombulula loo nto kulo tata athi ke kulo tata kubhuti ke lo wemoto bhuti into ingxaki yakho bewayengomoto yakwazi usuka apha phambi kwegate kasisi abe sithi ke kulo bhuti ucela ujampelwe ndithi mna nangxaki ndiza kujampela nyani simjampele lo bhuti imoto starte asuke ndifake imoto eyadini ndivala igate ndivala igaraji still abayeka ngothukisa awusesaba qha ndibahoyanga bayathukisa bandixela ngempakamo mna ngenxa yoba ndinemoto ndicinga uba ndibhetele kodwa ndiyafika apha kule ngingqi welele inzondo abanayo ngakum ndaqonda uba hayi ke ngoku umona guys singabantu abamnyama umona bethunana yazi emehlweni wabo laba sisinto bendiyibona umona ogcwele emehlweni wabo for mna inzondo abanayo for mna abandazi asazani kangako siyazana nje bameza andiyazi noba bebelindele intoni kum bebelindele mhlawumbi ndizawutshomana nabo ndifike ndihlale kunye nabo ndiyasela nam by the way but neetshomi zam ndiya kwiitshomi zam xa ndifuna ukonwaba ndingene emotweni ndihambe ndezitshomini zam ndi-eriyeni yam apho bendihlala khona ndiye kookhazini bam ndiyohlala kunye nabo bona badala kunam bandingahlala nabo and anyway kwa indlela esiphila ngayo bengekhe ndikwazi batshomane kunye nam andiyanoba ndiyandiunderstanda na but ukubulisana oku siyabulisana siyancokola khonisa sinangxaki yabo like besikade sirayithi kanti ixesha elonke mna ndicela sirayithi asirayithanga bona bayirecruitha abantu babagxambe bethetha ngam ebantwini barecruitha abantu abanyomeza nandi njena because laa ntombazana ithi kudala ndikummithi dala ndikulindele bethunana kanti ithina le nto you guys zandiunyanye ilokishi njengangoku ndithi kuhusband ndithi yabona le into yokuthi uhlala elokishini I owe my daughter sana ukuphuma elokishini I owe umntanam sana ukuphuma elokishini yho sisi
ndifuna uqala ndikwenzele umfanekiso ongqondweni uzoba nepicture yayo yonke lento. Uhusband mandiqale ngicacise ngaye uba ngumuntu onjani. Uhusband ngabantu ngumuntu ndingathi naye ngumuntu onentloni. Ngumuntu onentloni, ngumuntu o-reserved, yabo. So, and uyasela, uyabuthanda utywala uhusband kakhulu, futhi usela nge-off days zakhe. Ba u-off ezonsuku off ngazo usela ezantsuku zonke zobo off bakhe. But ke ngoku ayingumuntu ugroovayo, ayo-grooviest, uselela endlini. Ngabantu banxila fast man, ngizona icaribbean eyi-1 yena anxile. So that's why ndingakho comfortable bamaka phuma hambe, especially if uzawudrive. Unechomi yakhe eyi-1 aphangela nayo, so umane siya kuye baselele kwakhe endlini, utshatile nayo guy. Baselele kwakhe endlini, of which andibinangxaki naloo nto. So okanye ahlala apha endlini, bahlale apha endlini, apha kuthi apha endlini baselele khona, ne? And andibinangxaki because ndiyayazi at least usafe xa lapha endlini, yabo. So yena xa what the minute ahambe aphume aye mhlawumbi igroove, ubuye ngenafowuni, ubuye elahle izitixo, yabo, bayivrvayi. And ke ngunama ndikwazi ulala kakuhle and relax because ndinewari yakhe, ngumuntu onjeya. So uhusband uyayazi ngalento, uyayazi ngale nto yale moto kagayi ibhaka phambi kwegarage yethu. Wakhe watsho naye ngenye ide, uhusband unemoto yakhe, befuna ukhupha eyakhe imoto. Wakhe wathi eyakhe imoto ayipaka igarage, ipaka kukhona esinye ispace sopaka kwalapha eyadini. Qha ke ngoku eyam imoto ayifiti phaa, kufita imoto kahusband. So wathi ide efuna uphuma phaa, efuna ureversa out, kwabe kukho imoto kagayi, wabe sithi kwayena andiyazi ke ndiyithanda ke le nto yenza ngulo mjito mane ipaka phambi kweyadi. Kwatsho wacima umntu uzabe ngathi unochuku, yonke laa nto. But akamconfronta ugayi ngaloo nto, wathula. Okay, yenzeka ke ngoku le situation yam nomeza nalamantombazana ke ngoku ndifuna ubethwa yonke lento bendinibalisela yona. Kwenzeka laa nto ngalaa day, wabuya emsebenzini, ubuya kwakhe emsebenzini later, ndamxelela ndathi bekwenzeka into ethile apha emini, yabo. Ndabe sendinomsindo ke ngoku mna ndingekho right, ndathi kwenzeka into ethile, ndabe ndilila nolila, ndamxelela uba kwenzeke ntoni. Wathi hayi ndiza kuya phaa, xa ndifuna uya ngoku abantu benxilile, ndizawuya ngomso. So okay, ndaqonda no, it's fine, akho ngxaki. At least xa isithi uzawuya xa besoba, masikusoba umntu ndizawuvukela phaa kwakusasa. Shapo wabe qala uba off day yakhe. Fine, vuke kusasa ke mna ke ndiphangela njengesikhaya. Guy kusasa uhusband, guys, ndisemsebenzini. Njengoba ndisemsebenzini ndibone i-notification, i-bank notification ethi ba kuspendwe imali engange-800 and something kwa-Spar Tops, ne? Mandela Park. Ndiyamazi ngohusband indlela asela ngayo. Yabona phakathi kwam nohusband soyithi oyena muntu responsible endlini nguye. Ukogqitha mna ndiyaspenda nje. Yabo yena very responsible emalini. Andibinangxaki naye nemali. Andinayo ingxaki naye nemali because uresponsible kakhulu kunami, yabo. So ndiqonda uhusband zange ugayi akhupha imali engaka etywaleni. Akayispendi ngosuku imali more than 300 yen because uyakhawuleza uba shushu, yabo. So ndiqonda 800 ento, hayi noma mhlawumbi akathengeli yena yedwa, sozabe uthengela yena yedwa. Nokuthengela yena mhlawumbi nobuya kwichomi yakhe, ndizixela uyahamba uya kwichomi yakhe lo bhuti lo aphangela naye. Sharp. Ndimfowunele ndingamfumani efowunini. Ndiqoma ke ndicheckshe imoto ba imoto yakhe iphi. Nditrack imoto yakhe, ndiqonda nditrack imoto yakhe ndicheckshe ba iphi. Xa ndijonga hayi man imoto isendlini. Isendlini imoto. Okay, ndiqonda noma mhlawumbi kufika ichomi yakhe yazomthatha bahamba bayothenga, bazawuhlala mhlawumbi endlini okanye bazoyohlala kwachomi. Andihlale nyani ndiphole emsebenzini, fika ixesha lokutshayisa. Tshayise ndibuyele endlini. Xa ndifika endlini, okay, ndiyabona icango livulekile phaa endlini. Imoto ikhona imoto yakhe. Kuthi xiwe nje ibhagla, ndibona icango ibhagla livaliweyo. But icango eli lona livulekile. Ndisondele. Kuyagruvwa phaa next kusaqhubekeka utywala, kuyanxilwa, kuyangxolwa, kuyathethwa. Bebe ndiyayiva ingxolo yakhona.
ndihambe ndipake imoto nyani ndingene endlini. Xa ndifika endlini ndiyakhwaza abantu akekho. Hayibo wakho umuntu ndijoke esikamera ndijoke etoilet. Hayibo wakho umuntu apha. Fine. Part 1. Sorry guys. Oh, part 1. So Indiphina. Oh, okay, ndifike ndimkhwaze endlini abe engekho. Hayi man ndiphume phandle ndiqonda sine toilet elapha phandle. Ndiqonda noba use toilet lapha phandle because uyachaya iweed ne. So ndiqonda noba mhlambe ubusy uchaya iweed apha phandle uchayela phandle phakula toilet lapha phandle. Ndihambe ndiyokroba kule toilet lapha phandle amana akekho nje apha. Ndibuye. Oh, guys. Oh, Thixo wam. Divi voice yakhe apha next. Engxula apha next. Ndifuna ukuya. Ivoice yakhe nje bethetha nawe uyamazi umuntu wakho. Ndiyayiva ivoice yakhe ba ushushu nje bethetha apha next. Ndifuna ukuya. Ndingayi. Bona mandizibambe. Zabe ngathi ndiyothatha yena pha, yabo. Then iphinde ibe yenye into. Ndiqonda make ndimiyeke ndihlale endlini. Ngabe kudala noma mhlambe after 30 minutes angena. Ha baby sewubuyile. Awusatsho sewubuyile. Unxilile like drunk. Awusatsho sewubuyile. Nto. Ndimbuze ke ngoku into babhuthi ufuna none next door. Wenza none next door. Why is awusele next door? Hayi, kaloku mna nachuku mna azola. Wena nochuku kwathi kwacima ndithi mna nochuku. Ndithi uyayazi kwenzeke intoni kum nabantu base next door. Ndikuxelela bakwenzeke intoni. Ndiyakhange ndibenze into. So njani ba mna ndinochuku ke ngoku. So nje bawona uhleli pha kunye nabo kuthiwa wena ubhetele kuthiwa noma kuthiwa kuye ba wena uright ufazi wakho wena kuye lo singamfuniyo nguwo right. Ndithi kana umuntu onjani? Khandixelele like why ungena backbone? Why uyicoward? Ubugwala kaye kwenzeka ntoni kuwe? Ude uthatha imali yasendlini ubathengele utywala. Wena uyohamba uyoba confronta ngento eyenzekileyo ngezolo. Wena instead uyobathengela utywala mabanxele kube mandi. Uthi ndizama ukwenza ipeace noma sithi yeyiphi le peace uyenzayo ungakhange sibenze into. Wenza AP peace singakhange sibenze into. Benza understand wenza ipeace because mna ndibendiyenda yahamba ndayothukomeza nje space then benza understand. Ndidawenza ipeace. Wenza AP peace indimo osukelweyo nje ndizifikela. Ndingakhange ndenze into ndafuna ubethwa. Yeyiphi le peace uyenzayo khandixelele. Unenkani. Ndithi kuye yazi into eyenzayo le nto uyenzayo ne andiyithandi because ndiyakwazi indlela onxila ngayo. And ke ngoku aba bantu banike access yongena endlini lethu. Mina ndisemsebenzini ndisemsebenzini andikho endlini uhleli pha wena uyanxila. The next thing uyakwazi uthatha isitixo sendlu apha kuwe because yazi uyatipa wena xa usele utywala. Bazothatha isitixo sendlu bangena endlini yethu. Bazothatha into zethu. Bangathatha ukutya kwam andifuni ufuna uyicinge wese nokwenzeka. Bangathatha ukutya kwam, bangathatha impahla zam, bangathatha into zomntanam. And bangakwazi ufaka nento zimdaka endlini nam through yena. Ndithi kuye uyayazi into phofu kwa wena ungagalelelwa eglasini because abantu abasifuni. Ungumuntu onjani wayoso? Abantu abasifuni kutheni uzayosela nabo? Kutheni uzabathatha imali yethu yobathengula utywala for intoni uye kwenza iparty for into for lento bayenzileyo? Oh. Anana mama andiyazi man. Izolo bekasendikhali izolo. Inhliziyo yami ngesebhlungu into xela ndithi hayibo ndijikelwe nguwe. Ndikalo kwena bekusuppose wena umecanga wami. Bekusuppose wena ulwela mina udefenda mina. Njengomyeni wami. Njani wena ngoku uzawuphinda uhambe uyohlala naba bantu bavise mina ubuhlungu ndiyakhange ndibenze into out of the blue? Njani? Bobugwala munjani obulapha kuwe? Ndiyambuza lona ndithi why uligwala kanje? Why uzaba ngabi na backbone olhlobo? Sana yo. Ndithi uzasibulalisa lento uyenzayo. Uzasibulalisa sonzakalisa okanye kwa wena udliswe ufe because bafuna uvisa mina kabuhlungu. Okanye ugalelelwe into for thina soyithusa ohlukane. Enye yazo but lento yakho yokuye next door it's not going to end well. Ayikho into enhle zawuphuma kuyo. Akho siphume sihle sizawuphuma pha. Guys, ndidiniwe, emotionally exhausted. Ndidiniwe nyani.
Ngale Mzansi, welcome to Mgozi waseMzansi. Hayi bandla tindzaba tabomakhelwane lababhedza kodwa ebuhlungu ngendlela lesimanga nangokuthi husband wasesa kamside, and people are just asking ukuthi hayibo, why isn't your husband intervening kule ndzaba? Because baxhela phela wena kahle bakujwayela kabi, and she's saying ukuthi husband yakhe ayithandi ukukhuluma ukuthi la kanjani bahlubeta mfati wakho awukhulumi kanjani. Now it seems like i-husband lekana backbone iligwala isaba kudefenda mfati wayo. It's just so sad inkosi yami ukuthi lo sesi udila this thing alone. And bomakhelwane ngalesinye isikhathi bayabheza nje ungakabi ngalutho. Do comment your thoughts down on the comment section. Ngiphi advice longayipha lo sesi? Mina nawe siyibonana next time. I'm signing out. So goodbye.